sot tah. YouTube channel a ima hung kitah talou, kiboipi talou. Chijeh chun tunia hi Shillong a Kikim huna an kamtuna ding. Henu toh Kikim toh kan toh diu he, nei ve uvin. Ani ve uvin la like, subscribe, share le nei bolpeh vo, please. Hi, kana toh nau he, an kam kan the. Kamai ho kimu nam. Lei ka lei u. Phulung khat um e. That o, that o. Na tha si de. Khat tai nin la tak, khat khat nin. Hoi tan thu jong sei tang a nu. Keiho hi Shillong a hon kabol lou ahi. An kam jong kan tah diu ahi. An kam ahung ga phat le kan post kit diu o. Ka ngai ta diam. Kap nalai ta. Cha en jang kha ho jong ta kap min lang mai ho jong kap be len lang. En jang kha na kap man. Nai toh le nop pen. Kidam pen. Leiset chunga natoh thase ho hi mi vangse ahi ve. Nai toh le kidam pen. Oi, lang gam gam a thu te ta. Ka ngai ta dia. Nai toh le, i hulsa po in kidam pen. Na pi en kap da. Henu hi Shillong a hon jong len tah a bol, maino en jang kha. Ei, ama hi. Kei hi le, amin mei mei a helper. Amin mei mei a helper. Ama hi sana hi. Bye bye.